Социалон хызӕг WhatsApp-ы апарахат хъусынгӕнинаг, ома, дам, сабитӕй бирӕтӕ гуыбыннизӕй фӕрынчын сты, зӕгъгӕ. Ныййарджытӕ тӕрсынц, кӕд эпидеми у, зӕгъгӕ, уымӕй. Ацы хъусынгӕнинаг кӕрӕдзимӕ ӕрвитынц. Не сфӕлдыстадон къорд сфӕнд кодта хабар бӕлвырддӕр базонынмӕ араст рынчындонмӕ. Дӕттӕм сын ныхасы бар. Какая-то кишечная инфекция, которая развивается очень молниеносно, и вот что ты говоришь, почки отказывают. Короче, чуть ли не сразу к диализу подключают. Ацы аудиохъусынгӕнинаг цалдӕр боны размӕ социалон хызӕгты апарахат. Мадӕлтӕ сӕ сабитыл тыхсынц. Бирӕтӕ хъӕддыхӕй дзурынц, ома, дам, Цӕгат Ирыстоны гуыбынниз сарӕх. Кӕцӕй фӕзынд, уый нӕ бон сбӕрӕг кӕнын нӕ бацис. Фӕлӕ информаци раст у ӕви нӕ, уый базонынӕн хӕцгӕ низты хайад бабӕрӕг кодтам. Рынчындоны нын куыд фехъусын кодтой, афтӕмӕй гуыбынниз сарӕх, фӕлӕ дзы эпидеми рауад, зӕгъгӕ, уый хахуыртӕ у. Поступление-то детей младшего возраста. Сабитӕм фылдӕр хатт гуыбынниз ныййарджыты аххосӕй фӕзыны. Кӕм сын дыргътӕ ӕнӕхсадӕй ӕвӕрынц, кӕм та сыл уӕлдай цинтӕ фӕкӕнынц. Лӕмӕгъ иммунитетимӕ сывӕллӕттыл инфекци фӕтых вӕййы. Ныртӕккӕ эпидемийӕ тас нӕу, фӕлӕ йӕ не мбарын, ныртӕккӕйы ныййарджытӕ сыгъдӕгдзинадмӕ куыдфӕндыйы цӕстӕй куыд хъуамӕ кӕсой. Адӕмы суанг сӕ къухтӕ арӕх ӕхсын кӕй хъӕуы, уый дӕр сӕ ферох ис. Сывӕллӕттӕн нӕ хъӕуы тагъд цӕттӕгонд хӕринӕгтӕ дӕттын, стӕй газымхӕццӕ дон. Аллергийӕмӕ чи расайа, ахӕм продукттӕ дӕр хъуамӕ мадӕлтӕ къаддӕр ӕлхӕной. Лӕмбынӕг кӕсын хъӕуы хӕринаг ма бӕззы ӕви нӕ, уымӕ. Зынӕй дзы ницы ис, фӕлӕ уӕддӕр къӕрттӕй цъула ничи ппары. Йӕ гуыбын тынг рыстис, уомдта. Абон ӕртыккаг бон стӕм рынчындоны. Хъӕугӕ хостӕ нын кӕнынц. Афтӕ мӕм кӕсы, ӕмӕ къалбасы тыххӕй фӕрынчын стӕм. Сывӕллоны иммунитет схъӕддых вӕййы фондз азмӕ. Уымӕ гӕсгӕ уӕлдай цӕстдард хъуамӕ ноггуырд сабитӕм уа. Специалисттӕ куыд зӕгъынц, афтӕмӕй адӕм хъуамӕ бирӕгӕйттӕй ма ӕмбырд кӕной. Ноггуырд сывӕллӕттыл дӕр уӕдӕ уӕлдай цинтӕ кӕнын нӕ хъӕуы. Я не могу назвать это эпидемией, действительно. Гуыбыннизӕй рынчынты нымӕц фӕфылдӕр, фӕлӕ йӕ мӕ бон эпидеми схонын нӕу. Иутӕн сӕ уавӕр чысыл ӕвзӕрдӕр у, уӕлӕмхасӕн миниуджытӕ ма кӕй бафтыд сӕ низыл, уый тыххӕй. Сӕ уыргты куыст, зӕгъӕм, фӕцауддӕр. Арӕх нӕ вӕййы уый ӕмӕ сывӕллӕтты ӕвӕгӕсӕгӕй уадзӕн нӕй. Ныййарджытӕ афоныл сывӕллӕтты дохтырмӕ кӕй нӕ бакӕнынц, кӕнӕ сӕ сӕхӕдӕг кӕй райдайынц дзӕбӕх кӕнын, уымӕ гӕсгӕ низ уӕззау фӕстиуджытӕм расайы. Бӕрӕггӕнӕнтӕ йӕ ирдӕй ӕвдисынц. Кӕд ӕмӕ раздӕр рӕстӕг гемодиализ дыууӕ сывӕллонӕй фылдӕр никӕмӕн хъуыд кӕнын, уӕд ацы аз та уыцы мадзалы сӕр дӕс сывӕллоны бахъуыд. Дохтыртӕ ма радон хатт мадӕлтӕм сидынц, цӕмӕй сӕ цоты рынчындоны фӕндагмӕ ма кӕной. Уазиты Зӕлинӕ, Галина Григорян, Цорӕты Чермен, Ирыстоны хабӕрттӕ.